Өздеріңізге белгілі, президентіміздің тапсырмасына сәйкес көп деген осы қарттарға жасалып отқан жағдайлар, ой көтеріп отқан әлеуметтік нысандар аз емес. Сол тапсырманың негізінде облыс әкімінің ықпалымен Атырау қаласында да ұзақ өмір сүру салты бойынша атқарылып отқан жұмыстың бірі осы нысан. Бұл нысан қалалық әкімдікке қарасты жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарламалар бөлімі арқылы қайтадан жөндеуден өтіп, біздің мына егде жастағы қарттарымызға, апаларымыз бен ағаларымыздың осы бос уақытын тиімді өткізу мақсатында ашылып жатыр. Қарттар күніне байланысты қала күнінің мейрамы қарсаңында осындай жақсы сыйлықты табыстауға біздер шешім қабылдаған болатынбыз. Тағы да құтты болсын, қош келдіңіздер деген келеді. Сіздердің осы өсерге емін-еркін келіп, бос уақыттарыңызды мына 14 түрлі әртүрлі көрсетіліп отырған қызметтің барлық жерінде керемет қайнаған жұмыстар жүріп жатса, сіздер осы белсенділік танытып отырсаңыздар, біздің мына еңбегіміздің ақталған деп есептейміз. Сол мерекемен сізді құттықтағымыз келеді. Қала күні мерекесі келе жатыр, оған байланысты мына бүгін керемет орталық ашылып жатыр. Өздеріңіздің өнерлеріңізді ортаға салып әдемі көрініс жасап жатыр екенсіздер. Сіздерге дендеріңізге саулық тілейміз. Отбасыларыңызға амандық, осындай тек керемет орталықта кездесе берейік деген жақсы ақ тілегіміз бар.